Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October ha pa 1 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 33. Nawˬ hui caˇ chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ tanˇ peuˬ leuˉ. Yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ ha pa 10 maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawˉ peu teˇ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, uiˍ la mvuh la jaˇ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ mvuh la jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ chi anˇ lawˬ lawˬ hpehꞈ la ve awˬ co-e awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ca dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e ve, chaw ca dawˇ maˇ gaˬ gaˬ-e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la ve, leuˉ leh technology teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o, AI k'oˆ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ chi chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le, awˬ ti teˇ ti le le hk'a peu-eˬ hoˆ zuhˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hoˆ zuhˇ leh hoˆ beh leh te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Human right tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la leh, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, yawˇ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ g'a keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hkehˍ leh, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teˇ hpaˍ teh laˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ la ve, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ ceuˬ g'a k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ caˉ daꞈ-o ve liꞈ hpu chi teˇ hk'aw teˇ ceuˬ, chaw yaˇ teꞈ ve chi teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai-o ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw yaˇ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve le, co zuhˬ co kaꞈ zuhˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon g'a g'a leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon g'a tuˬ, yawˇ ve chaw hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ peu yawˇ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve shu ceˬ hpehꞈ ve, shu hawˉ g'a chehˇ ve teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e htaˇ gaˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ kaꞈ g'a chehˇ ve, awˬ bon kaꞈ g'a leh chehˇ pyawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peu ve awˬ hkawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ piˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ te-o k'o maˇ g'a pui. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ a hk'e le maˇ g'a k'oˆ geuˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ k'o, chaw G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Ngaˬ piˇ taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ pa e htaꞈ yawˆ yan k'oˆ ve leh, oˇ awˬ leh meuˇ ve 10 hkawˇ hk'a gaˬ ve chi, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ lo yehˇ tuˬ ve chaw hkawꞈ hkawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve, chi ma ma ve awˬ g'aw tawˇ maˇ g'a k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37, 40 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, bon ca tuˬ bon te tuˬ G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ ve hk'e nawˬ awˬ pawˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve hkawꞈ hkawˇ hk'aˬ htaꞈ biˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ te biˇ taˍ ve k'o k'o, bon ca ve teˇ hpaˍ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ la pa la ve, oˇ chi ve chi awˬ hk'ehꞈ maˇ cawˬ. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ-oˬ, maˇ k'oˆ k'o hk'e maˇ miˬ-oˬ naˉ, update maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ la ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ luˬ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ ca ve chaw chi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma ma ca cawˬ laˇ-oˬ le k'oˆ k'o, 16% le, 16%, chaw 100 g'aˇ k'o 16 g'aˇ chaw, G'uiˬsha maˇ ca-o ve, G'uiˬ liˇ sha liˇ maˇ cuˇ ve maˇ ca-o ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬ liˇ sha liˇ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha maˇ cuˇ ve chi 16 g'aˇ chaw. K'o awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, g'aˇ hteꞈ luˬ k'ai chehˇ ve shawˍ k'o, maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve chaw ponˬ laˬ htaˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yoˬ. 1300 hpaˆ 1400 hpaˆ cawˬ ve, India chi yawˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ maˇ k'ai-oˬ ve le. Chi pa taw, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hpehꞈ la le. G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw chi, 100 g'aˇ k'o 60 g'aˇ hk'e hpehꞈ la-oˬ ve, chaw maˇ jaˇ ve pa taw naˉ yaw chi a, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ve shehˆ pun teˇ pun chaw ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ, ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ceh tiˉ hpoˆ chehˇ ve. K'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ leh bon liˇ maˇ ca ve chaw chi a, 100 g'aˇ k'o 60 g'aˇ, chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ chaw maˇ jaˇ ve pa taw, k'o mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ g'a k'o, Czech k'oˆ ve le, Czech Republic tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, Estonia k'oˆ ve mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ ca awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ geh lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ law. Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o Liꞈ hpu aꞈ maˇ heˆ, Liꞈ hpu aꞈ maˇ hawˍ ve hk'a biˇ te tawˆ la ve. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ, Liꞈ hpu maˇ cawˬ. Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ ve, naˍ taweh hpehꞈ la ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, to nuˇ to shaˆ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ leuˉ ve hk'a gaˬ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ taˇ ponˬ leuˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ shawˉ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ lawn, yawˇ ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 14 awˬ tawehˉ 1 hk'aw lo G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw chi chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve, chaw haiˬ hpehꞈ ve. Chaw luˬ paˍ leh chaw haiˬ k'oˆ ve chaw yawˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw, g'uiˬ liˇ sha liˇ aꞈ maˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ leh te shehˍ hpaˇ chaw George Washington hpehꞈ ve yoˬ. George Washington yawˇ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha leh Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ maˇ g'a, mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw uiˍ la tuˬ te k'ai maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ ve awˬ uˉ peunˍ paˍ daꞈ ve pa taw, yawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ, chaw 300 laˬ g'aˇ hpaˆ 400 laˬ maˇ cawˬ kaꞈ, 370 laˬ g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ 1000 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh India Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a kawˆ chehˇ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a kawˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh mvuhˇmiˬ kawꞈ-a ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ taˍ ve, yehˇ ve hpu awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh leh In God We Trust k'oˆ leh hk'a leh bvuhꞈ keu leh yehˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la ve naˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ luˬ la ve, k'awꞈ luˬ la ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˍ ve chaw k'o, a sho-eˬ htaˇ ve chaw, yuˬ tiˍ jaˇ ve, yuˬ kiˇ jaˇ ve chaw, mehˆ shiˍ maˇ hpaw ve chaw, chaw yaˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ yanˇ k'awꞈ le, 36 hpaˇ ve yaˇ nehˬ Charlie Kirk tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ shu bawˆ pehˍ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ tiˉ maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'aw ceh tiˉ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve chaw ceh tiˉ, hawˍ ve ceh tiˉ k'oˆ leh yaw leh maˍ ve chaw k'o, awˬ hk'ehꞈ maˇ mvuh ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ shawˍ k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ-oˬ ve, G'uiˬsha cawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va puiˉ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ. Shu G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ leh g'uiˬ liˇ sha liˇ a maˇ cuˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hkawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a ponˬ leuˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha cawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ awˬ na k'o taˍ ve le, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo tawˍ ve tcuhˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te hpehꞈ ve hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw to nuˇ to shaˆ maˇ te ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ te la ve chaw, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve chi leuˉ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ daꞈ daꞈ-e k'o teˇ geh maˇ g'a chehˇ k'oˆ ve law le. Living together k'oˆ ve chi maˇ heuˆ daꞈ daꞈ-e kaꞈ teˇ geh maˇ g'a chehˇ k'oˆ ve, nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh vuiˬ ve awˬ ha te paˍ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ taˍ leh, maˇ heuˆ daꞈ daꞈ-e teˇ geh living together k'oˆ ve teˇ geh tiˉ chehˇ ve, teˇ geh zuhꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e te chehˇ ve, heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ te-o ve, ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ te. G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ chiˇ aꞈ daꞈ sheˍ ve ceh yawˇ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ laˇ ve ceh teˇ geh maˇ g'a chehˇ k'oˆ a ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yuˬ ceh piˇ leh laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh-o ve, maˇ heuˆ daꞈ daꞈ-e. Heuˆ daꞈ leh te ve k'oˆ chaw bon liˇ shiˉ liˇ shawˍ ve, chi hk'e te ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, chi ve Liꞈ hpu hk'aw tawˍ-a ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, G'uiˬsha tawˍ-a ve, G'uiˬsha caˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ chaw htaꞈ te hpanˍ htaˇ hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ k'oˆ ve chi ceh tiˉ te hpanˍ ve. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ ceh tiˉ g'a heuˆ daꞈ tuˬ ve, hawˉ hk'aˇ chaw heuˆ daꞈ tuˬ ve g'a k'awꞈ lawˬ leh k'awꞈ heuˆ daꞈ tcuh ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ tuˬ ve k'awꞈ te leh k'awꞈ heuˆ daꞈ tcuh ve, Liꞈ hpu hk'a ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha awˬ chi hk'e ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ awˬ nawˉ teˇ maˬ k'o, yaˇ te shawˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la leh miˬguiˬ htaꞈ biˇ zuhˇ piˇ-oˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ htaˇ g'a ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te yawˇ peˬ hk'aw yehˉ cawˬ laˇ ce k'oˆ laˇ k'o, maˇ heuˆ daꞈ daꞈ teˇ geh chehˇ ve pa taw cawˬ la ve, cawˬ la ve oˇ ve maˇ heuˆ gaˇ ve pa taw te shawˆ ve le. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a maˇ hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ te kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te maˇ na taˇ te. A shaꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, yaˇ te shawˆ ve, chaw tiˇ pehˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve maˇ te hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve G'uiˬsha tawˍ a ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e pehˇ jaˇ-oˬ ve nyi ma sha tuˬ k'oˆ k'o lehˬ, night club teˇ g'uiˬ TV, night club teˇ g'uiˬ KTV teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai a nyi, k'ai k'ai jaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ naˉ. Bvuhˆ viˇ leh g'uˇ ve chaw aꞈ le, bvuhˆ kaꞈ bvuhˆ ve, viˇ kaꞈ viˇ ve, g'uˇ kaꞈ g'uˇ ve, chaw hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ nehˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ca leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te ve, awˬ hkuiˉ peuˬ te tawˆ la paˍ a shu le G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw yoˬ. Caˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ k'awꞈ caˇ leh g'aˇ hteꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nawˬ hui ve awˬ to nawˬ hui ve mehˆ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ a ve k'oˆ ve, awˬ ha hpu chehˇ a ve k'oˆ ve chi ve aꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˍ a ve chi ve te maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te-oˬ k'oˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ yaˇ miˬ maˇ shiˍ-oˬ ve, ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'oˆ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ kuiˬ lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ kuiˬ cawˬ maˇ na k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh bon bon ha yeˆ taˍ k'o naˉ, chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti te piˇ ve cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi g'a ve pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te tuˬ maˍ ve pa taw leh, chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ chehˇ kuiˬ k'oˆ chaw cawˬ maˇ na. Yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, cawˬ maˇ na. Awˇ faˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ g'awˇ hu ve k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ cawˬ te cawˬ la ve mehˆ cawˬ ve awˬ vuiˬ maˇ yuˬ ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ na. Chi ve a ceh te leh k'awꞈ te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve, chaw mawˇ htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ yawˇ maˇ yan te maˇ k'oˆ le. Yawˇ yawˇ yan yan te-oˬ k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh-o ve, yehˬ k'a k'oˆ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ceh-a ve, awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, k'o awˬ hpawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ k'e le, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ k'oˆ leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5, 23 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo, 25 tehꞈ 30 awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, k'o yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ ve tiˉ yaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ-e ve, k'o yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh-o ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve g'aˇ hteꞈ kanˇ te chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh henˇ leh hpehꞈ la chehˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ taˇ te k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ ve, caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ taˇ te k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve nawˬ hui miˬguiˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh laˬ ve mehˆ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ na-o ve miˬguiˬ taˇ pyawˬ tiˉ te ve, chaw yaˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ k'o taˇ pyawˬ te k'o hpu g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ beˬ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, hpu ca g'a k'o oˇ ve te tiˉ g'aˇ hteꞈ te k'ai ve, maꞈ tehˬ dawˆ ve, maꞈ miˬ dawˆ ve, liꞈ guiˇ ve, hpehˇ te ve, hpu liꞈ guiˇ ve, chaw haˉ maˆ ve, yaˇ miˇ haˉ maˆ ve, awˬ miˇ ma heuˆ ve, awˬ hpawˇ heuˆ ve aꞈ taˍ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo tawˍ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve taˇ ponˬ leuˉ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ponˬ leuˉ k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ ce. Co zuhˬ ha zuhˬ kaꞈ g'a chehˇ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon kaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ meh ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ taˇ ponˬ leuˉ. Shu te kaꞈ nawˬ taˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, aˉ nyi haˉ k'aꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e le. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, 10 ha pa ve awˬ lawˉ peu teˇ nyi, October pa teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ taˇ ponˬ leuˉ k'oˆ ve, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kaoˇ te chehˇ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ luˬ kuiˬ shiˉ kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ g'a tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e le, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chaw maˇ awˬ ve chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ taw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh naˬ gu chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ la ve awˬ hk'aw lo, a naˬ htaꞈ ca mawˬ leh a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ bon law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, kanˉ maˇ jaˇ leh shoˍ shaꞈ jaˇ leh peuˬ taˆ jaˇ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ leh, nyi ma haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˆ hpfuhˇ chuˇ nuˬ buiˇ nuˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi ma k'awˇ e lawˬ e te te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ehˍ shawˇ ehˍ k'awˇ ehˍ k'aˇ ehˍ kehˬ k'awꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a piˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuˇ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh nyi hk'aˇ suh ve, daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto maˍ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw leh teˇ nyi g'a htaˇ, ngaˬ bawˬ htaˇ shu paˇ htaꞈ kuˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ha la ve awˬ hoˉ awˬ pon, co co yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ bawˬ ve yaꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ geh co co uiˍ peuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ te ve, kaꞈ hk'e htaˇ htawˇ, nyi ma taˇ luˬ sheˍ yawˇ kuiˬ hk'aw